Pasek Kawi utawi tengahan di wewasan Jakarta, umpami sloka, kakawin, lan kidung. Akéh aksara punika 47, sané kapalih dados kalih, aksara swara wianjana lan aksara wianjana swalalita. Aksara swalalita wénten akara, ikara, ukara, ékara, sareng okara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ngaé napi niki? Tes basa Bali. Dék, dadi ten takon? Dadi. Dék nawang nika napi aksara wianjana swalalita? Nawang, aksara wianjana swalalita kapolih dados limang soroh, sakadi warga kantia, inggih punika suara saking kerongkongan. Warga talawia, inggih punika suara saking layah sareng talu. Warga murdania, inggih punika suara saking layah sareng langit-langit keras. Warga dantia, inggih punika suara saking layah sareng gigi atas. Warga ostia, inggih punika suara saking lambé. Warga aksara kantia, ika, kaka, gaga, nga, ha. Warga aksara murdania inggih punika tata, dadana, rasa. Warga aksara talawia inggih punika caca, jajanya, yasa. Warga aksara dantia inggih punika tata, dadana, lasa. Warga aksara ostia inggih punika papa, babama. Suksma, Dék, sareng timpal-timpal tiang sampun marain tiang napi nika aksara swalalita. Suksma mawali.